baixa, pra la braseta, cada un pra sue caseta. Ronda, ronda, qui no stá qui se sconda, pra la brasa, cada un para sue casa. You quero ir a casa. Buonas! Fui a la rue a lebar l lixo. Agora bou a desinfetar las manos. Fai cumo you, desinfeta las manos. Los que nun puoden, mas gustarien, queda-te an casa. You tambien quedo an casa i labo las manos. Queda-te an casa. Rindo-bos al tiempo, aprendei a tocar la gaita mirandesa. Chamo-me Teresa Subtil, gusto de falar, screbir an mirandés i, para bien de todos, quedo-me an casa. Agora que nun podemos ir a la discoteca nin oubir ua gaitada, podemos fazer las dues cousas al mesmo tiempo. Quedai an casa. Chamo-me Telmo. Bibo ne l Puorto, mas sou sendinés. Pelo bien de todos, you quedo an casa. I bós? Quedai-bos an casa, labai-bos las manos. Quedai-bos an casa, labai-bos las manos. Fazei cumo you. Quedai-bos an casa. You quedo-me an casa a ler, a brincar ou a aprender, há siempre muito que fazer. I bós, fazei cumo you, quedemos an casa. Olá, you sou l Tozé de l Bombo. Protege-te a ti i als outros. Queda-te an casa. Dízen que l bagar faç colhas. Nós fazemos mascarilhas trasmontanas. Quedai an casa. Queda-te an casa. Una matina mi son svelhato, oh bela ciao, bela ciao, bela ciao, ciao, ciao. Una matina mi son svelhato i hou trovato l'invasor. I bós, fazei cumo you, quedemos an casa. Queda-te an casa. You quero ir a casa.